ito sis, pa-costume ulit oh. Size small, pa-code ng mabigat. Size small, mabigat. May quality pa. Quality, yours na po si Skinny. Si Next. Quality. Large semi-XL. Mine gatas. Mine gatas. Next, ito sis, pabalikat ulit oh. Size large, pa-code na lang ng dark. Size large, dark. Medium size. Code dito ng garden. Medium garden. Next, ito sis, kakaiba oh. Smacking po yan. Small, medium, pa-code ng kakaiba. Small, medium, kakaiba. Large size. Mine dito, madam. Large, madam. Next, size medium mga sis, pa-code ng pula. Size medium, pula. Large XL, mine polo. Large XL, polo. Next is XL, mine dito ng abo. Mine abo, XL. Next, ito sis, Garty Rice oh. Small, medium, pa-code ng mahaba. Small, medium, mahaba. Sis, ayuda, walang bayad. Atang, yan oh. May tas-tas. Garden sis LC, garden. Polo sis Anjoy. Madam sis LC. Sis, code na lang ako dito ng libre. Mine libre. Paunahan na lang. Libre. Next. Pa-eyelet sis. Medium. Code ng eyelet. Mine eyelet. Next. Libre. Sis Anjoy. Libre sis Anjoy. Next, small, medium, code ng pula. Mine pula. Next, ito si size small. Pa-code na lang ng butones. Size small, butones. Small, medium, braso. Mine braso. Next, size small mga sis. Pa-code ng design. Size small, design. Pabakuna yan, small, medium, bakuna. Mine bakuna, small to med. Ito sis, o pa-halter. Size XL. Pa-code na lang ng powder. Size XL, powder. Large XL, mine dito, old rose. Large XL, old rose. Next, ito si size small. Pa-code na lang ng simple. Size small, simple. Medium size, code dito ng nakakaputi. Mine nakakaputi. Next, small, medium. Pa-code ng garter. Small, medium, garter. Medium size mabigat. Mine mabigat, medium. Old rose is Rowena, yours na po. Next, Ay, ito ang si ganda nito. smacking o. Medium large. Pa-code na lang ng smack. Medium large, smack. Sis pabayas cut, small. Polka, small. Next, ito sis o. Size medium. Pa-code ng itim. Size medium, itim. Small size, printed. Mine printed, small size. Next, ito sis o. Quality na ito o. Size XL. Pa-code ng quality. Pa-code quality. Nakakaputi sis LC, yours na po. Next sis, small, medium, mine denim. Small to med, code ng denim. Next, Yes, sis Rowena, sa inyo po si Old Rose. medium large, pa-code ng navy. Medium large, navy. Small, medium, mine dito, belt. Small to med, code ng belt. Next, ito sis ang ganda. Size large, pa-code ng bagsak. Size large, bagsak. Medium size, cotton yan, si gatas. Mine gatas. Next, ito si size medium. Pa-code ng t-shirt. Size medium, t-shirt. Polka yours na, sis Jaco, polka. Nakailan na si sis Angel. Next, XL, double XL, code ng t-shirt. Mine t-shirt. Small, medium mga sis. Pa-code ng royal. Small, medium, royal. 10 sis, large XL, mine keso, large XL keso. Next, size small mga sis. Pa-code ng linya. Size small, linya. Smacking small, medium, code ng smack. Mine smack. Next, ito sis ang ganda. Size medium. Pa-code ng itim. Size medium, itim. Med large, mine dito ng garter. Mine garter. Ay. Si Cecil, ito po ba yung t-shirt? Pa-confirm.
Next. Large XL, large XL, bilog. Mine bilog. Next, ito si garterize. Small, medium, pa-code ng bago. Small, medium, bago. Smack, sis Jasmine. Patricio, meron na. Queso, sis Mel Ramos. Next. Small. Code dito, princess. Small size princess. Okay, thank you, sis Cecil. Next, ito si size small, pa-code ng kakaiba. Size small, kakaiba. Medium size, may tali likod. Code ng event. Mine event, medium. Next, size large mga sis, pa-code ng bulsa. Size large, bulsa. Ano ba sa chat ko kanina? Bago. Yours na po sis Josephine. Si bago. Next, large. Mine dito ng malinis. Mine malinis. Princess, si Sunshine Princess. Smack, eto si Smack. Ayun siya. Kakaiba din. Sis Josephine, yours na po si kakaiba. Next, size large mga sis, pa-code ng abo. Size large, abo. Next, lagyan nyo inner. Small, medium. Mine ako dito, borda. Mine, borda. Sige. Next, Kulang isa. large size, kasal. Mine, kasal. Pa-flex daw ulit ng bulsa. Ito si bulsa. Sis Elaine, ito po si bulsa. XL size, mine asul. Mine asul, XL. Next, XL double, mine dito bilog. Mine bilog, XL double. Ay, bias cut to sis. Small, medium, jackpot. Jackpot. Lagyan nyo inner, med large. Code ako dito ng, kahon. Mine kahon. Next, size large mga sis, pa-code ng pula. Size large, pula. Med to large pleated baba, mine vintage. Code ng vintage. Next, ito sis pa-pleated yan. Size small, pa-code ng cute. Size small, cute. Extra small, code ng ube. Jackpot, sis Jacko yours. Ilan na daw kay sis Anjoy, be? Next, size XL mga sis, pa-code ng dark. Size XL, dark. 10 sis, 10. May pula ka, be? Yours na po, sis Josephine, si pula. Large XL, kabog. Mine kabog, large XL. Next, ito sis, bago pa. 3XL mga sis, pa-code ng simple. 3XL, simple. Large XL, mine maroon. Madulas ang tela ni maroon. Next, size medium, pa-code ng Korean. Size medium, Korean. Next, small, medium, mine maxi. Small to med, code ng